Halo semuanya, sekarang kita akan coba untuk melakukan face swap menggunakan auto blend layer. Di sini saya sudah ada dua foto. Yang pertama foto cowok, ini member BTS, saya nggak tahu siapa namanya. Lalu yang kedua ada foto cewek, ini fotonya Angelina Jolie. Kita ingin wajah dari si cowok ini kita ganti menjadi wajahnya si cewek ini. Langsung saja, pertama-tama kita seleksi dulu wajah dari si cewek ini menggunakan lasso tool. Kita seleksi. Setelah kita seleksi, tekan Ctrl J. Wajah telah berhasil kita crop, lalu kita pindahkan, klik move tool, lalu drag ke tab si foto cowok ini. Kita lepas. Setelah itu kita sesuaikan dengan wajah si cowok ini. Opacity-nya kita kurangi dulu. Kita sesuaikan, klik Ctrl T untuk free transform tool. Kita coba gedein. Kita rotate. Opacity-nya kita fullin lagi. Lalu kita hapus sedikit bagian dari si wajah cewek. Setelah itu kita duplikat foto dari si cowok ini. Pilih layer si cowok ini, tekan Ctrl J. Lalu kita ingin menghapus atau menghilangkan wajah dari si cowok ini. Tekan Ctrl pada keyboard, lalu klik layer dari si wajah cewek ini. Setelah itu kita pilih select, modify, lalu kontrak. Nah, kontrak ini untuk mengecilkan seleksi, kita isi saja 2 pixel. Nah, lalu tekan Ctrl X, maka si wajah dari cowok ini sudah berhasil terhapus. Kita coba nyalain lagi layar ya. Setelah terhapus wajahnya, kita ingin menggabungkan atau kita blend kedua layer ini. Kita pilih dulu kedua layer tersebut, tekan shift lalu pilih keduanya, lalu ke menu edit, pilih auto blend layer. Pada bagian blend method kita pilih panorama. Untuk option di bawahnya kita centang saja keduanya, lalu klik OK. Setelah selesai, tekan Ctrl D untuk menghilangkan seleksinya. Ctrl D. Nah, maka face swap sudah berhasil dan sangat-sangat mudah dan cepat. Hasilnya juga lumayan kalau menurut saya. Wow.